puila no kaisa kok saw nai nang ni hamchang borong no kaijak nai ni tongpro nang bisas khai kubide ni hamchang borong nang bisas khai tongha kaham kai sari ang wan chung mani tin kaina rok bisas khai kana hin tongo pia ba hamchang ma bisas khai miya o borong no salak se hamjak tong ka abo hai borong logi tongai nang ta manai o borok le na salak se al kalama hamjak tong kai nang bini logi tongai le nang ta manai ba aw okok therok kubunyo himano tangge hingkai puila ana ustri rohnai brini mung samli debon ma puila sekang porok selawai beri phunai kok sawai 1 bosor engka 1 bosor engman pore nukhung okra barbo teruk teruk semaka pheba samlan pore joto chajagai o beri bisa nakanya ni kok sabai pelekha beri buma bu habai jalani buma bu pha phiaba tabu kai o berinyo osala nung agi khajak sihimla ang nona hamjak maya nung bai ang kajing maya ang samia ne bagise nona hamjak tungu nung khai apsa na sikla nei tatal sawi tongo haida nung alka borok nai ka thani nung hai borok kharja buni basi dawle ang kajing maya oba hini chila saka haipana kaisa kok sai nai ang omunai berinyo nung ojara alkalama thanango selalai nona khasa hamjak ya kharjak amok somok ni sai tong kai nung bona re tharile kunu mana krei nung ojara alkalama se thanango bobai hinjak sajagai kunu maya bobo kaisa sikla hangkai bobo nona tam hingna tai phiaba abuna sanai kaisa kono sanai sekang nang wan chubi ba biwo ya tri sekai sanai sekang buni tong tak tak saimane hini goloko bang kun lap kri asung sao